Tiling. Wow. Menang nih kono menang. Wow. Waka-waka pas. Tilil Mos Ujang Ibro Mos pasukan 17 anu bager. Iya, iya, hey. Mau. Tilil ada naruh koordinator pasukan 17 anu bager. Hey. Ya oi. Bapak Lurah Asep ge aya mah. Tilil Dah. Bapak Lurah Asep Sugianto anu bager. Hey. Pokok. Hey, ya. Aorai. Tilil dong cilentong say asa jago kuring di udah bagong ngepecil lompat ka kolong di kolong di gokorolong Asep Ado Panglima pasukan 17 abdi tungan lala aduh Bos Haji Asep Bos Putri Sulung anu bager di kokorolong aduh abdi tungan lala aduh abdi Iya beres. Bikin kepada di udah bagong pasikeun ka Bapak Dandru. ada Andrew koordinator pasukan 17 hayang teuing Mama Elsa sabade hajat. anget walu Ibo anget walu iya. Mas Ujang Ibro Big Boss pasukan 17 anu mana Abang Midun ababe perwakilan Cilulungan. Iya. hayang teuing ababe pasukan 17 Ayo abang. gerak wow Bos otong gaduhi. La. Ayah Halif. Ai Siap. bos bawang Jaket Ayah Halif. Cekawari Bandung Hey. mana sayang Bapak Sekdes Rahmat Hidayat. Ajang bos bawang Cekawari Bandung Ayah. Aibo ge ayah. tilil Cekawari. Broker. dok cilentong say asa jago kuring udah bagong ngepecil obat kakolong Luar biasa. aduh Hai. abdi tungan aduh Baca lu. Abayun. abdi Mos Haji Asep Hai. Bapak Lurah Asep Sugianto Weh. Kapayun Bapak me. Weh. anu mana Luar biasa. Bang Midun pasukan 17. hayang teuing ngawing warung angen walu angen walu ion coba Mas otot sewa mas anu bade hajang hayang teuing Aku bil asar santu pasarasana kubil pasukan 17 kedua gerak wow iya. Asekdes Rahmat Hidayat Ausep kapayun heula. Gus Wawu mah Aujang Sujana Bandung Bapak Dandru rek di
Bos Haji Asep. AAE versi Bandung anu bager. Iya aya apa? Haji Asep. Anu mana Pak Haji Asep Mos Putri Sulung Lalalala. kapayunan. Oh iya. Akuru. Anu bager Mencogola. Bos Ujang Ibro sayang Aye. ayang teuing Haji Asep. Bos Ujang Ibro Big Boss pasukan 17 deui Haji Asep bani. awi warung Anandang. anu mana Bapak Asep deui apana dede disayang deui Karena dede pasukan 17. udah beri liu monyi Awi warung. liu monyi ngobrol janji Ujang Ibro bos muda. jumlah jungkri mencintai ngobrol janji mengingkari sakit hati ini udah beri liu monyi Ayo orang cara roge. liu monyi ngobrol janji Anandang. jumlah jungkri mencintai pasek des rahmat deui anu mana kapayunan bos otong bos muda putra raksa bumi jujur tiang beri aku masih sangat mencintai Bapak Asep Sugianto aku masih neri Ayah bila. sangat tetik hati bos otong ire bebe liu bodi tapi masih mengingkari janji Asep Adong Bapak sersana kubil deui anu sayang Bapak sersana kubil anu bana kita mau lagi apana dede kita cinta lagi api mati beri rahasia diingkari pasar sana mobil pasukan 17 anu bager udah beri liu monyi liu monyi ngobrol janji jumlah jungkri mencintai ngobrol janji mengingkari sakit hati ini udah beri liu monyi liu monyi ngobrol janji Bapak Haji Asep deui Putri Sulung anu mana Haji Asep sayang jujur tiang beri apana dede nganu mana dulu masih meli Asep Ado Panglima pasukan 17 anu bager makelo beri sadari unan boji kare bebe kue di gumi pedidi tapi pernah bunyi keteku mami pedidi tapi berine selalu sadari unan boji aku tak bisa hidup seperti ini aku tak mau cinta dihianati aku tak bisa hidup seperti ini tapi berine lalu diunan bunyi boga kaboko hayang nu geulis boga kaboko hayang nu modis tak tumuyu siga arti jeung seueur acis asarsan kubil pasukan 17 gaya nama memang jika sultan
tapi nagening loba sambetan kena kala bebelot setan seueur emutan Asep Ado Panglima pasukan 17 anu bagus Asep Ado Panglima pasukan aturan Asep Ado deui ayo di mata wajar lamun manehna dinuhulku kabeh babaturana dipoyokan kabeh babaturana ningali nu herang saeutik manona ngadadak cengar buncelik kau ningali awak nonton Asep di anu bageut kabeging nongol poe kun lanjut segrol tiktok hayal diganu bola maneh mang emang dasar laleur ngejong sia sayang anu bager bos otong bos muda boga bogong anu gelis bos otong boga bogong anu madis beungeut anu mulus siga artis jeung seueur acis gaya nama masih sultan sia sayang tapi geningan loba sambetan disamper kena kalah bebelecetan si anu bager sia mata wajar lamun manehna dirungalku kabeh santragangna dipoyokan pas otong di si ade kabeh babatunyana dekong ningali nu herang saeutik manona ngadadak tingkat buncelik dekong ningali rungkat sayang sia sayang anu baget kau bikin poe kun lalajeng Asep Yudi sayang Asep Yudi deui maneh mang emang dasar laleur ngejong Asep Yudi anu sayang basotong saiki aku sadang terlalu goblok mencintai Abang Asdi bos limbang deh rukan enteng-entengan Abang Asdi kelangan koengsing balita sayang bondongku belayang teko tenan Asep Yudi nangis-nangisan Asep Yudi Abang Asdi rukan enteng-entengan kelangan koengsing Asep Ado Panglima 17 Asep Ado Panglima 17 anu sayang anu banget Bapak Ulis Pardi deui mungkin Bapak Ulis Pardi aku terlalu cinta abemo terlalu sayang abemo nganti rakrasa dilarani abemo bos muda ku aku iku salah abemo bos muda deh terlalu percaya mergo nyawa rupo abemo bos muda deh saiki aku sadang terlalu goblok mencintaimu abemo bos muda rukan ente-ente anak bemo bos muda
kelangan kowe si balita sayang pondokku melayang antis sayang abe mau bos muda tangisan abe mau bos muda rungkan ente abe mau bos muda kelangan kowe si balita sayang pondokku melayang Abram Halo sayang Abram abe mau bos muda mungkin aku terlalu cinta abe mau bos muda Asep Yudi aku terlalu sayang nganti tak rasa dilarani abe mau bos muda pancen abe mau aku ikut salah bemo bos muda sayang terlalu percaya mergo bos otong nyawang rupa bemo bos muda bos otong saeke aku sadar terlalu goblok mencintaimu bemo bos muda bemo Nia galupit kelangan koeng singa paling tak sayang mamah nagian abe mau bos muda sayang nangisan mamah nagian rungkan ente-entean bos otong kelangan koeng singa paling tak sayang abe mau bos muda Asep Yudi anu sayang di anu bagen Asep Yudi mungkin Asep Yudi aku terlalu cinta Asep Yudi aku terlalu sayang nanti rakrasa dilarane pemanagian pancen salon Mirja aku ikut salah bos muda sayang terlalu percaya mergo nyawang rupo salon Mirja saiki aku sadar terlalu goblok mencintaimu salon Mirja kelangan kowe sing paling tak sayang sayang awil grosir deui nangis-nangisan salon Mirja awil grosir rungkan ente-entean salon Mirja kelangan kowe si paling tak sayang awil grosir anu sayang deui anu badan salon Mirja awil grosir anu sayang jangan dulu janganlah diganggu biarkan saja biar duduk dengan tenang salon Mirja senyum dulu senyum dari jauh kalau dia senyum tandanya hatinya mau salon Mirja bila ingin melihat ikan di dalam kolam tenangkan dulu airnya sebening kaca salon Mirja bila mata tertuju pada garis pendiam salon Mirja sayang awil blos gosir anu bagus jangan dulu janganlah diganggu biarkan saja biar duduk dengan tenang senyum dulu senyum dari jauh kalau
senyum tandanya hatinya mau Asep Yudi. Bila ingin melihatkan di dalam kolam Anandang pasukan 17 anu mana Anandang pasukan 17. Bila mata tertuju pada Anandang pasukan 17 caranya tak sama anu mana. Kuda yang mana Tuhan senangnya. Kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana Tuhan senangnya bos otong. Janda yang putih berambut pirang. Janda mana Anandang pasukan 17 sayang. Anandang pasukan 17 anu bager salon mirja awil blos gosir. Naik sepeda mati lampunya. Asep Ado panglima saya dibayar dia Asep Ado. Ada janda mati suaminya Asep Ado. Aujang Ibro disayang deui. Ada janda Aujang Ibro anu mana sayang. Aujang Ibro bayar laguna. Aujang Ibro kuda yang mana Tuhan senangnya bos muda. Kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana Tuhan senangnya. Janda yang putih berambut pirang. Janda mana bos muda sayang. Adoser bos muda. Aloser naik sepeda mati lampunya. Jalan terus sampah-sampahnya mama dia. Ada janda salon mirja disayangi bos muda sayang. Bos muda deui bayar sindena. Ada janda Asep Yudi anu sayang deui Asep. Bos otong bos muda anu mana. Masih membasah luka odai ya dulu. Alojer sayang alojer Purwakarta. Cinta yang telah berlalu. Bos Haji Asep tak pernah menjadi impian. Dan hitam bukan harapan. Mengering air mata mengenang percintaan. Yang kini Ibu Lura Edi sayang. Ibu Lura Edi masih segar diingatkan. Kenangan mama Neng Ayu Haniwung sayang. Cinta yang telah berlalu kusimpan jadi sejarah bos muda deh. Biarlah ku jalani larang. Biarlah kan ku telan duka. Semoga kau mengerti. Tak pernah ku restui kepergian dirimu. Sungguh menyayat hati. Salon Mirja. Benar kata pujangga serasi ku sangka. Mayang-mayang ku sangkakan daun selada bos muda. Orang benci ku sangka sayang namun diri tak merasa. Tetapi apakan daya. Kenanglah aku sayang. Rinduilah aku dalam ingatanmu yang telah tinggalkan ku selama ini. Bos muda sayang, bos muda ada ino bager. Biar hujan datang berturun. Apemo bos muda menghayalkan kasih ku
meninggalkan rasa, kiranya gerimis mentawarkan lautan. Benar kata pujangga serasi ku sangka, mayang-mayang ku sangkakan daun selada. Orang benci ku sangka sayang, namun diri tak merasa, tetapi apakah daya. Kenang-kenanglah aku sayang, rinduilah aku dalam ingatanmu yang telah tinggalkan ku selama ini, jauh mengejar mimpi yang tiada pasti. Biar hujan datang berturut, takkan tawa rasa lautan cinta bemo bos muda mengayalkan kasih, ku mengejalkan rasa. Abemo bos muda sayang, Luar abemo biasa. nu bahagia. Abang Kasdi Bos Limbah Jaya, Pasar San Kopi, Ketua Gibas Nuhun, luar biasa.